Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isumot lagayam Apay ka de Marison niya. Nimot gayam Felix ti suportaran ni Kasinsin Belen intun umay nga eleksyon mare. Ti kunam kanyak ket ni Mayo ti ibuto si osang kapamilya. Saan ka di maray? Isumot ti nagtutulagan mi ngamin. Ne, kita in-share post na mo ti post day jay Felix. Naglawag nga iso ti ikam kampanyana. Kasta talaga Marison niya. Ada siguro ti nakita ti kasinsin mo iti day Felix. Iso nga isumot ti kayat na asuportaran. Anya kumangay ti ammo day jay Belen no maipapan iti kasta abanag mare. Ay, di na ammo ti ikam kampanyana. Ay nawaw. Relax ka laang mare. Ay mabusurak ka talaga mare. Say-sayangan na ti butos na. Oh, anya ti umay mo ipagakasinsin Sonya. Nakita nga in-share mo iti Facebook ti post day jay Felix. Isumad gaan ti suportaram intun umay nga eleksyon. Ay, wan kasinsin. Isu ti kayat ko asuportaran. Gaputamok akabaulan na ti agserbi. Saan ka di? Nagtutulagan tayo ani Mayo ti suportaran tayo insan. No para kanyak, saan masapul a pagtutulagan ti maipapan iti day tabanag? Taagpapada tayo nga adda iti husto nga edad. Ibutos tayo, sino ti kayat tayo? Ay nawaw. Ay say-sayangam lang ti butos mo kasinsin. Amok asan masayang ti butos ko kasinsin. Ngamin, mamatiak iti kabaulan ti tao suportarak. Anya ti nakitam iti dayjay Felix aya. Ay, nagado kasinsin. Kas kumay ti anya. Alaman? Nalaka amasitgan. San lang nga dayta? Mariknam asipupuso ti panagserbi na. Ni Felix? Nalakamasit gan? Oho, ay nawaw. Bulbulaon na kayo laang kasinsin. No siyak ti sika. Ni Mayo latan ti suportaran tayo. Hindi kay tinagsalitaan nyo ti kasinsin mo itay bilin anak ko. Anya kumapay ngay tatang. Politika manen Ay nawaw. Maditirik na ni kasinsin Sonya, idinaamuan na ani Felix ti supsuportarak into numay nga eleksyon. Ay nawaw. Saan ba ka masapol na pakibilangan na? Di may papanitinita ba na anak ko? Nagsasaritaan yo kanu nga men, ani Mayo ti suportaran tayo, tatang. Isumati kam kampanya dangkel mo. Ngam na para kanyak. Orasan na may maisat ti suportaran tayo sang kapamilya. Saan nga umdara sunday ka? Tabnuguraan tayo titunggal maysa anak ko. Sa dino tinagapwa Marison niya. Iti ayam ti kasinsin ko amari. Politika manen ti makagapaw maray. Agpatangken tumot nga min data abilin. Ay katbay ata suportaran na no sino ti kayat na asuportaran maray. May mayatlat tamat no may salaang ti suportaran mi asa nga pamilya mare. Wen angam saan mo't mabalin nga ipilit mo asuportaran na ti may sa atao no sabali mo't ti kayat na. Ay na, masurunak ka talaga. Ay na maray, saan arason day tatap nuguraam ti kasinsin mo? Si kakit di mo't. Asino ngay mo, ti saan agumura no kastalaang mare? Adala nga ron ti nagsasaritaan. Ay na, ikapimla ang day tamaray. Saan arason ti politika tapno agiginura kayo asang kapamilya. Naibos gaya mong tinateng nga abasto, ason niya bakit? Agorder kan tuman, kan kasinsin mo abilin? Mang sapul talata ikinaduma mabalin a pagorderan lakay. Apay kuma, kita dangarod ti kasinsin mo.
manipod ita. Saan tan agumatang kadagiti lako na? Ay nawaw. Apay kumasaan? Diyak magustuhan ti kasjay nga aramiden na. Anya nga min tinaramin na ya. Ay basta, mabusurak launay kan kwa na. Syaklat ang timapanitenda. Dayta, ti di mo aramiden si ka Juni. May mayat no ni kasinsin mo ti pagorderan ta. Ngamin, saan dalugi kadagiti natin nga lako na. Isupay pima na ito may mangidil-deliver dito'y balay. No imbagak asan? Saan? Di mo ipilit ko naknay. At nakadipet nila ako man natin, Belen. Ay, sumangpat inton malam. Anya ti order mo? Di ka na nagadgatangan mikin ni bagat ko. Ay, adamat prutas kan tuyo. Amangan no kayat mo anayunan ti order yo. Anya prutas dita. Adalansones kan rambutan. Alaman nga ron. Layo na mitisagay sa kilo ti order ko Sige, i-deliver kun tulatan iti ayan yo inton malam. Agyaman naklaw na Kwinta mo tabayada kon. Ay, mabalin mat nga inton malam latan. Bayada kon. Tapno i-deliver mo lang Ay, rumarak man bit tatang. Mapan ko i-deliver tinatengkan prutas nga order da kasinsinson niya. Nasaya at ma, no si kalat tati, nagurderan da. Un tatang, dimagas nila kay na itay agsapa. Nasaya at man karon no kastanak ko. Sapay la ko ma, tasan amadadail ti relasyon nyo nga agkasinsin, kapulang iti politika. Un mat nga min tatang, saan tayo nga'y palubos Iso na lang ta, saan tayo mat nga amo ti kapanunutan ti kasinsin mo. Bareng malawlawagan to tatang. Saan ang masapul ang may sa kandidato ti suportaran tayo? Mala, agrubwata kong tapno sa anak amarabyan. No umay ni Nana Tarseng, itadbunto ti order na alansones. Nabayadan daytan. Ay, kasinsinso niya. Ada ka ka, day? Ay nawaw. Anya ti aramiden dito balay. Ay, umay ko lang i-deliver to'y order yo, mare. Anya nga order? Sa anak mo't nag-order kan ka Naka-order ako niti sa bali. Ay, nilakay mo ti dimaga si Jabalay itay agsapa kasinsin. Ay saan ko nga awatin dayta? Kas itinakmunakon, naka-order ako niti sa bali. Ay, nabayadan ng dagitoy kasinsin. Ay isublim ti imbayad ni Juni kan ka. Ay, nawaw. Saan mat akas karina kasinsin? Apay nga ipilit mo dagiti lakom. Naka-order ako naklangarudan. Ay, kat order nila kay mo dagitoy kasinsin. Di mo ibaga akaguran hak. Gaputa saan ati kayat mo a politiko ti suportarak inton umay nga eleksyon kasinsin. Anda ka magang Belen. Isukatin na ito ti order ko? Ay, wan. Kompleto mo siguro daytan. Ay, wan Kinompletok akas iti sigod. Adapay inayon ko alibre anatang. Ay nawaw, awanan bain talaga. Asino tinang ibagakan ka nga agorder ka iti dayjay abelen? Si ka, Juni? Isumat ti ka na yun apag-orderan ta. Abay, aya. Isublim dagita ginatang mo. Anya kalakit din ayan bakit? Imbay nakidipiman in deliver dito'y balay. Isublim dayta. Ngamen, adamat tan na order ko. Nagpudno ka man kanya bakit? Apay akil lahat ang nagbaliw ka Kagurguram sa amot yung tikasinsin mo. Aywan! Talaga agimura ak iti dayjay abelen. Ay. Di mo ibaga nga eleksyon mo ti makagapo. Di mon sa ludsudan no apay. Taad-adda marurudak kunak tumat. Nahikan bakit? No di mo kaya't nga isubli dagita anatan kan prutas. Nangamong ka amang ibus kadagita. Mariane, nateng, parakin ka. Ay nawaw, naggapuan dagitoy anatang pare June. Ginatang ko gan Mari Belen. Santo mga minakayat ni Sonia tag siday tinateng ang naggapu iti kasinsin na. Anya? Diyak maawatan no apay. Ta di namot ibaga kanyak, Mare. Nasakit pa ilaang siguro tinakam na iti kasinsin na. Anya ko matipagsakit ang tinakam na kan Belen. Awan mo tamok ang naggapaan da ngagkasinsin.
Ti kayat ngamin ni bakit mo, kat may sa kandidato ti suportaran da inton umay nga eleksyon. Ngam da ito'y mo bilen, sa bali ti kayat na nga ibutos. Di talang ti makagapo. Kauwan, isumat ti sang kaibaga ni bakit mo, tunggal umay dito'y ayan ko paray. Ay, po. Una yun day tasun niya, bakit ko? Day talang gayam. Anya ko matipagsakit ang tinakam na. Kasta mo lang tinakunakin ko na apare, ngam ipilit na latta ti amuna. Gapoy ti day tabanag, mare. Gumurakit din iti kasinsin na. Ay, nawaw. Naggrabaw lao na mo day ta narasaw. Salino tinagapwam, sika, Johnny? Napan ko ito titaduma na to yung karagiti karoba. Di mo ba kaming kayat tag sida? Saan na talaga? Aglalo no naggapo kini Belen. Gapulang iti politika. Mabusor ka iti kasinsin mo. Wala. Tada kami nga kakasinsin. Isula ang ti sabali ti kandidato asop suportaran na. Nagado pa ti shared post na iti Facebook. Bayam, ta suportaran na mo iti kayat na suportaran bakit? Saan mo ta mabaling nga ipili mo ti kayat mo? At damat ti panuno di tao. Kanunungang pailang matikas tang aramid na. Wala. Tano para kanyak. Karabangan ti tunggal may sang agpili ti kandidato nga ibotos na. Uray ta kami matasang kapamilya. Uray san nga agpapada ti suportaran mi. Nasaya at kami malagta. Kada kayo sabali kami mat. Ay, nawaw. At ako matinagdumahan tayo. Wano. Ipagarup mo manan ngamen. Analalaing kang agpili ng iti kasinsin mo. Isu akasta ka. Kasangay mo inton umay alunes. Anyang iti saganam. Sikan ti makamu agplano bakit? O sige. Nuday tati kunam. Manungay ti magasto. Ngimbi na ti magatgatang ita. Isu anayunam ti ited mo. Planuan pa eh. Tapno amok. Numano ti mairuwara kwarta. I-message kanto inton malaw. Ayun ka. Di mo liplipatan nga imbitaran dagiti kabagyam Tapno awan ti makunada. Siyempre matik day ta lakay. Nalang arudan. Agrubata kon. Sigamat ti makamu dito'y balay. Kasama ni Johnny nga asawa ti kasinsin mo ita. Saan ka ni bilin anak ko? Wan matatang. Apay ka ron, asan ka nagsagana? Saan ka di amapan? Saanan tatang? Sanak mo't anaimbita. Nakababayin ti agpakita ijay. Anya? Da kayo ati mapan. No inimbitada kayo. Ni Johnny, tinangibaga kanya kanak ko. No kasta nga rod, saan kayo amap-mapan tatang? Uray inimbita na kayo ni June. Narigat lata. Mga noan niya pa'y ti may sawang ni Sonya kada kayo. Winbut kiti Nariga ti makiap-apa. Ay, manumot ti kabagyam nga imayson niya. Agraman da kasinsin mo abilin. Asi dagdala ang sanda nga imay. Wala ta pinilik laang ti inimbitarak lakay. Anya? Saan ba't ang mabalin ni imbitaran amin ida? Apay kumasaan. Gat adumat ti makan. Ado mati may abisita Maibusto ka dilat taday ta. Saan nakasta ti kahit ko asawan? Apay mo takasta ti naramid mo. Anya nga raw ti kayat mo. Imbitarak? Uray dagiti kagurgura? Mangrungi ka man ako na akon. Daita politika man ti makagapo. Ay nawaw. Kasano? Di daan mo ti makuna ayunit eh. Mamin ano ka di nga ibagakin ka asa na masapol nga agpapada ti botos tayo. Awan sayang ti butos dano kastalaang. Agpakalaing ka manin ngamin. Intong kwan, si kanto ti gurahain ta no kasta ka na yun. Ne, diya mo makita ni kasinsin mo abilin maray. Saan nga invited day jay Abelin Mare? Unay kan mare. Aging ka di ita? Ay na Mare. Diyak kaya ti makiplas-plastikan kadakwada no bilang lang. Wen ang relasyon nyo mo nga agkakabagyan ti madadaal no kasta maray. Ay basta siya. No anyat imbaga, isuday dayan Mare. Ay nawaw, saan ka nga open-minded ano kasta maray?
Apay ngay asyak, isuda amare. Saan da nga open-minded iti ibagbaga? Uwan matkit diya. Anya ngay piwan, tiyan mo na kita. Aglablabos kan samot tan mare. Eleksyon laang dayta ay nawaw. Ay, saan alaang dayjay, mare ani? Apay, ipalubos mo kadi ang madadaal ti relasyon nyo nga kakabagyan, gapula ang iti dayta a politika, mare. Nasakit ti ulom ko nam. Uwan nga rod lakay, itaypay. Simbagit siguro iti kapapanunot mo iti naibaga ti kumare. Ay nawaw. Takas tapay lang matibagam. Nangag ko ti saritaan nyo, kun kumarim nga ani itay. Di mo makibyangan no anyaman tinangag mo. Marites kamat. Gusto mo ti kunana. Abay, ipalubos mo ang nadadahal ti relasyon nyo ngagkakabagyan, gapulaan iti politika. Gapulaan karag iti kandidato asanda kayo mga amam mo. Agsardang ka man si Kajune. Ay na, bakit agpanunot kan, inuubing ti kasta kapanunutam. Gaputa saan da, suportaran ti tawa kayat mo. Gurami da. Rumuwarak labi itlakay. Ay nawa, sa din ti papanam. Mapanak man iti ayanda kasinsin Belen. Abay, Mapanak lang agpasyar. Kan dumawat iti pamakawan. Kadag iti dakas ana isaw-sawang ko. nasayad man ta nakamiris kan. Agyaman aklaunay kadag iti pamagbagayo. Ay, no apay akas jaymat ngamin tinapanunot ko. Ay na, bakit? Tinapatay kat nakamiris kan. Di mo gurain nagiti kabagyam. No sa balit ti kandidato da, asuportaran da. Saan nga umno arason ti politika? Tapno madadail tinasayat alindangan nyo asang kapamilya. Ay nawaw! Nasaya at alinangan kat saan tay nga ipalubos ang madadaal gapo iti politika. Naan-anay apan nakaawat kan respeto kuma ti agari iti puso ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.